Jrai. Tơlơi kơkuh ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăp ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah amăng klăm anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah amăng klăm anai kâo kiăng pơhiăp đĭ laih comment glaĭ channel Keo Dính Chuột LT. Kâo ƀuh laih anŭn Keo Dính Chuột ñu hmâo comment kơ kâo, laih anŭn tŏh Jrai kơ amĭ ama kâo, laih anŭn adit amĭ ama ŏng hiăp lu hơget hă. Tŏ tui dơ̆ng ñu ngă sat pơpă hă tŏt ama ŏng. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ Keo Dính Chuột tui anai. Tui hăng tơlơi pơhiăp kơ ŏng, laih anŭn ŏng comment lăm channel kơ kâo ră anai. Hăng tơlơi kơdrưh, tơlơi kơtang kơ ŏng, laih tơlơi rơgơi ŏng, tơlơi kơhnâo ŏng, amĭ ama ŏng yơh pơtô ŏng. Mơ̆n ŏng hmâo ƀuh laih ƀing đaŏ kơ gơmơi, đaŏ ană Đêga gơmơi, đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga gơmơi. Hơget gơmơi ngă kơ sang anŏ ŏng. Gơmơi ngă tơnap kơ sang anŏ ŏng tơl ƀing ană Siu Trung dua ñu rơmah jrik anai, nao lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ană ƀôn sang. Laih anŭn hơduah điện thoại, laih lăng hŏ hiăp nao pơ čar tač rơngiao, hiăp nao pơ anai pơ adih. Kâo kiăng ŏng laĭ pơthâo brơi kâo. Djơ̆ mơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing gơmơi đaŏ Đêga gah ană să Ia Hru, Ia Rong nao klĕ kơbao amĭ ama ơi yă ŏng hă. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng kiăng pơ ŏng lĕ. Amĭ ama ŏng ƀơhet hlăk tuh ƀuai tơl ŏng hơtŏh amĭ ama kâo. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră pơthâo kơ ŏng. Mông anai ŏng ngă, ŏng ƀrưh mơi kơ amĭ ama kâo, samơ̆ sa hrơi tơdơi ŏng ăt bưp kâo, ŏng lăng bĕ. Ană tơčô ŏng, ană tơčĕ ŏng, wơ̆t hăng ơi yă ŏng pơ anăp adih. Hơget tơlơi truh kơ gih, truh pơ anăp sang anŏ gih, gih dŏ lăng bĕ. Mơnơ̆ng hơget mông anai ŏng hiăp ƀrưh amĭ ama kâo, laih ŏng hơtŏh Jrai amĭ ama kâo, ŏng hơtŏh lui lu tơmơ̆n. Yua dah tơlơi hơdip ŏng pơ anăp, hrơi pĭn ŏng či djai ŏng ƀu thâo ôh. Tui anŭn mông anai kâo laĭ pơthâo brơi kơ ŏng. Mông anai ŏng hơtŏh Jrai lu lui tơmơ̆n, biă dah yua kơ tơlơi hơdip ŏng pơ anăp. Biă dah tơdah lĕ sa hrơi tơdơi Đêga hmâo tơlơi tui ŏng dŏ lăng. Mơ̆ng ơi yă, mơ̆ng kơnung djuai kơ ŏng truh pơ ană tơčô kơ ŏng sa hrơi tơdơi. Gơmơi laĭ, ƀu brơi ŏng dŏ, ƀu brơi ŏng dŏ. Ŏng dŏ ngă kơtang kơ ană ƀôn sang, samơ̆ sa hrơi tơdơi ană ƀôn sang ƀu pioh kơ ŏng ôh. Mông anai ŏng hơ̆k mơak, ŏng hmâo tơpai, ŏng mơñum tơpai, laih ŏng dŏ suang, laih ŏng ngă ča ngă čŏt, biă dah anŭn yua klĕ mô, klĕ bao arăng, biă dah anai hiăp sat kơ ană ƀôn sang đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ŏng dŏ lăng sa hrơi tơdơi. Mơnơ̆ng hơget ŏng hiăp hăng kâo hrơi anai sa hrơi tơdơi ƀing ta či bưp. Mông hơget ŏng ngă ƀrưh kơ ană ƀôn sang ră anai, mông sa hrơi tơdơi ƀing ta či ƀuh. Tui anŭn mơ̆n mông anai ŏng ƀrưh amĭ ama kâo, ŏng Jrai kơ amĭ ama kâo, samơ̆ kâo dŏ lăng sŭ lăng tơlơi pơdrŏng sah kơ ŏng, kâo dŏ lăng sŭ lăng hơget Yuan pap kơ ŏng. Mông anai pơ anăp, laih anŭn hiư̆m pă tơlơi hơdip ŏng. Tui anŭn mơ̆n mông anai ŏng Jrai lu tơmơ̆n. Yua dah tơlơi djai mlŭk kơ ŏng anŭn, ñu či ba glaĭ ană amĭ ama ŏng mlâo hăng. Ba glaĭ ană tơčô ŏng ƀu hmâo tơlơi hơdip đa ană mơnuih. Ba glaĭ tơlơi hơdip kơ ană tơčô čĕ ŏng mŭt glaĭ amăng lŏn tơnah. Hmua ƀu hmâo ngă lơ̆m mơ̆n, lŏn vườn sa hrơi tơdơi ŏng hia kĕ tơgơi ăt kŏn hmâo lơ̆m mơ̆n brơi ană čô ŏng. Laih tơlơi pơhiăp ŏng ăt rơngiă mơ̆n, ŏng pô ăt rơngiă mơ̆n sa hrơi tơdơi Yuan djai ŏng pioh jrao. Tui anŭn mơ̆n mông anai, mông tum tơlơi ŏng pơhiăp anai, ƀu hmâo sa mơta tơlơi kơhnâo, ƀu hmâo sa mơta tơlơi rơgơi, ƀu hmâo sa mơta tơlơi djơ̆ hơdră, hăng tơlơi pơhiăp mơnơ̆ng hơget ta hiăp kiăng rơđah kơ ană ƀôn sang ta. Ŏng ƀrưh kơ ană ƀôn sang, ŏng kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, laih ŏng kiăng ba nao kơ ană ƀôn sang đaŏ kơ Ơi Adai amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ba ană ƀôn sang kiăng pơdjai lui tơlơi hơdip gơñu pô. Samơ̆ kâo laĭ kơ ŏng ră anai, tơdah ŏng ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ŏng, lui bĕ ŏng mlŭk, brơi bĕ ană ƀôn sang rơđah pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀôn ană ƀôn sang đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ Đêga, hơget ñu ngă soh hăng amĭ ama ŏng, ơi yă ŏng, laih kơ ŏng pô. Djơ̆ mơ̆n ñu nao klĕ dêh ŏng hă, djơ̆ ñu klĕ mông, klĕ mơnŭ ŏng hă. Biă dah anŭn ngă ča ngă čŏt nao kơi bơnai ƀing gih hă. Gơ̆ hmâo ngă, gơ̆ đaŏ Ơi Adai kiăng hiam, gơ̆ đaŏ Ơi Adai kiăng klă. Samơ̆ pơ kơ ŏng pô. Ŏng ƀrưh mưč kơ adơi ayŏng kơ kâo, ŏng ƀrưh mưč kơ amĭ ama kâo, ŏng Jrai amĭ ama kâo, Jrai ơi yă kâo. Ôkê. Ŏng dŏ răng sa hrơi tơdơi, pơpă ŏng nao. Ŏng tơbiă mơ̆ng sang, ŏng nao Bình Dương, ăt dŏ bưp đôč. Ŏng nao Pleiku, ăt dŏ bưp đôč. Wơ̆t ŏng nao pơ Hà Nội, ăt dŏ bưp. Ŏng nao pơpă amăng čar Việt Nam, gơyut gơyâo kâo lu. Laih adơi amai kơnung djuai kâo lu. Pơ ŏng, ŏng dŏ lăng, ŏng hiăp kơ kâo ră anai. Kâo kiăng pơtă nao wơ̆t dơ̆ng Siu Trung dua ñu rơmah jrik. Tơdah ƀing ih ƀu čuh ôh apui, tơhmâo mơ̆n asăp. Tơdah ih ƀu nao ôh pơ sang ană ƀôn sang, arăng ƀuh mă ƀô̆ ih, arăng thâo krăn mơ̆n, arăng thâo laĭ, arăng pơdah đĭ mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk laih. Yua kơ mông anai gơmơi hmâo sinma gơmơi pô, laih hmâo tơlơi pơhiăp gơmơi pô, laih anŭn hmâo điện thoại gơmơi pô. Gơmơi hơr ngă YouTube gơmơi ngă, gih ngă sat kơ ană ƀôn sang, gih taih čăm kơ ană ƀôn sang, gih pơčŭt kơ ană ƀôn sang, laih anŭn brơi kơ công an chính quyền Cộng sản Việt Nam taih čăm, ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ. Samơ̆ ană ƀôn sang kơ pơdah tơlơi gih ngă anŭn soh mơ̆n hă? Pơ gih ngă kơ arăng hiư̆m pă, Gih huă ruă klĭ ah, tơdah arăng taih gih, samơ̆ gơ̆ ăt ruă klĭ mơ̆n, gơ̆ hmâo soh ôh. Gơ̆ tơlơi hơdip ta ană mơnuih ta, rĭm čô ƀing ta, ƀing gih anŭn kiăng mơñum pai djŭp hŏt tŏ. Kơkuh yang ama ngă yang tŏ, ngă hơget tŏ mơai gih, mơi kơ đaŏ Ơi Adai mơai mơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai ƀing gih ngă lu tơlơi tơnap tap gleh glar kơ ană ƀôn sang kơ ƀing mơi. Tui anŭn mơ̆n, lu hăng tơlơi anŭn, yua kơ tơlơi anŭn anai mơi ƀu tŭ. Gih čang ngă kơtang kơ mơi, mơi či pơdah abih bang tơlơi soh kơ ƀing gih. Gih ngă sat kơ mơi, mơi či pơhiăp kơtang brơi kơ ƀing gih. Gih djraĭ amĭ ama kơ mơi, sa hrơi tơdơi tơlơi djraĭ amĭ ama gih, ană gih djraĭ kơ mơi, či ba glaĭ kơ ƀing gih. Mông anai, gih tăm hơtŏh kơ mơi, areh kơ mơi, sa hrơi tơlơi hơtăm tŏh areh kơ ƀing gih brơi kơ mơi, ñu či ba glaĭ ƀing gih. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih, kâo pơtă pô keo jing čuôt LD. LD anai jing ñu sa hrơi tơdơi ñu či bưp tơlơi tơnap tap prŏng pơ anăp adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Krăn bĕ hăng pô anai. Laih anŭn, brơi ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai khŏm blah glaĭ kơ ƀing ñu sa hrơi tơdơi. Laih anŭn brơi ñu kiaŏ tui phung roh, brơi ñu kiaŏ tui ƀing Yuan sa hrơi tơdơi. Ñu glaĭ pơ Hà Nội ñu pô, ñu glaĭ pơ anih anŏ pơpă ƀing Yuan dŏ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Sa hrơi tơdơi ih či ƀuh ƀing cộng sản pơdjai kơ ñu mă tơlơi kơkuh rơkơm, ih dŏ lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Mông anai ta dŏ krăn, ta dŏ lăng, mông ñu ngă kơtang kơ ƀing ta, brơi ƀing ih pơdah brơi kơ abih bang. Laih pơdah hiăp đĭ, yua hơget ƀing arăng ngă sat kơ ta, ta ƀu hiăp brơi kơ arăng thâo. Yua hơget ta dŏ pioh mă lăm pran jua. Thŭn pĭn dơ̆ng, hăng tơlơi anŭn či truh. Mông anai, kâo pơtă brơi keo jing čuôt. Ŏng sa čô mơnuih čơđai, hă mơnuih tha, kâo ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ mông anai, ŏng kơtrưh ang, ŏng hơtŏh amĭ ama kâo, samơ̆ sa hrơi tơdơi, kâo či hơduah ĕp ŏng amăng tơlơi kơkuh rơkơm. Laih mông anai, anăn ŏng sa hrơi tơdơi kâo či ƀuh, laih anŭn sinma ŏng ngă ră anai kâo či ƀuh sa hrơi tơdơi. Ŏng dŏ krăp lăng, mơnơ̆ng hơget ŏng ngă, mông anai pơ anăp adih kâo či ƀuh, kâo či bưp ŏng sa hrơi tơdơi. Mơ̆n met wa ayŏng adơi, bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn bơni lu.